Umongameli Cyril Ramaphosa utyelele eKimberley kwiphondo loMntla Koloni nanjengoko kulungiselelwa imibhiyozo yangoMgqibelo yokufinc'iminyaka eyi-108 yombutho we-ANC. Umongameli uphelekwe ziinkokheli zalombutho bemamela izikhalazo zabahlali, batsho bethembisa ukuba urhulumente uzakungenelela kwiinzame zokusombulula ezi ngxaki. Now coming here to Kimberley to celebrate the birthday of the ANC has been one of the best things that we have done, because in many ways we have come to the home of the ANC. Saul Plaiki, who was the first Secretary General of the ANC, came from here in Kimberley. So in many ways the ANC has come home. It is high. Umongameli Cyril Ramaphosa utyelela abahlali baseKimberley kwiphondo loMntla Koloni nanjengoko umbutho we-ANC uzakubamba imibhiyozo yokufinc'iminyaka eli-108 ngoMgqibelo. URamaphosa ungene umzi nomzi esiva izikhalazo zabahlali ephelekwe ziinkokheli ze-ANC kuzwelonke ezephondo nasekuhlaleni. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu uMnumzana Senzo Mchunu uthe i-ANC iza kusebenzisana neenkokheli zasekuhlaleni ukuzama ukunceda la makhaya aphila phantsi kweemeko ezingentlanga. From the ANC perspective, this is not what we would like to see. It's something that we should find a way out of, so that these people live a normal life. So obviously you need to break the family, get a house or find an extension. But in order to arrive at those solutions, you need to talk to the local leadership first, and this is what we are here for. Ukanti uninzi lolutsha lukhalazela ungabikho kwemisebenzi kule ngingqi. Unemployment rate is groot. Uthi siyasokola kunzima ukufumana imisebenzi. Kulindeleke ukuba le mibhiyozo ye-ANC ngoMgqibelo izinyaswe ngamawakawaka amalungu eliqela nezitatanyiso eziquka inkulumbuso yase-Ethiopia ewongwe ngeNobel Peace Prize kulo nyaka uphelileyo, uMnumzana Abiy Ahmed.